699-нчу гьадис. عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع, дей. Жарир асгьаба айта. Гьали бу биз тынглайгъанланы гьакъындан биз сёйлейбиз. Магъа Пайхаммар айтды, дей Жарир. Гьажжатул вадагь деп айта, Пайхаммар ахырынчы къылагъан гьажисинде, савбол гьажисинде. استنصت الناس. Гьей Жарир, адамланы токътат. Тавушун, къавгъаны басдырыгъыз, хабарны къоюгъуз. Расулуллагь сёйлемейлине. Шолай Пайхаммар оьзю бар затны, масала, насигьат этеген адам болса да, имам болса да, бар затны, «Эй, токъта гьали, олай эт гьали, булай эт гьали» деген зат тюгюл. Ювугъундагъы гьар ким оьзюню ишин этме герек бола. ثم قال, сонг айтды. Пайхаммар айтгъан гьадис, уллу гьадис ондагъы. Ахырда: «لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض», – деп гьадисни бир гесегин эсгерди. Гьажда айтгъан заты: «Гьей бусурманлар, сиз бири-биригизни елкесин уруп тюшюрмегиз, ай, оьлтюрмегиз, бусурман бусурман булан дав этмегиз», – деп айтды. متفق عليه, токъташгъан гьадисдир. Мундан асыл мурат биз алагъан не муратдыр? Муна шу токътатмакъ, боюна алып бирев гьайын этмек. Гьали бир адам сёйлей буса, тынгламаса, сёйлейген адамны юреги бузула. Гьатта башын бир якъгъа багъып бурса, ону юреги бузула. Сен оьзю булан бетге-бет къарап сёйлегенде, о телефонундан башгъа адамгъа яза буса, юреги бузула. Бу гьадис, кёп маъналар бар мунда. Бири-биригизни елкелеригизни уруп тюшюрегенлерден болмагъыз деп айтмакъны маънасы да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам умматында шолайлар болду чу, охудукъ чу асгьабаны хабарларында. Аллагьдан тилеген Пайхаммарыбыз, оьзюню умматына Аллагь бирден уллу балагь салып, масала, сув алып къойма йимик, яда ер ютуп къойма йимик халкъын, шолай уллу балагь салма деп тилеген Аллагьдан. Пайхаммаргъа Аллагьу Таала шогъар жавап берген. Сонг Аллагьдан тилеген: «Мени умматым бир-бири булан ябушмасын, Аллагь, шолай шоланы юреклерин сакъла», – деген. Аллагьу Таала шо дуасына Пайхаммарны жавап бермеген. Ону да себеби деп эсгере алимлер, нечик айландыргъанда да адамлагъа бир заман-заман таякъ болмаса ярамай. О шийин бермеген сонг, нечик де бир-бири булан терс юрюген заманда бир-бирине, бир-бирине таякъ бережек дей. Гьали бусурманлар бирев терс затны айтса, бириси тюзлеймен деп, о сёйлей, о сёйлей, ихтилаф. Олай сёйлемей буса, аз-маз олай зат да болмай буса, гьакъ зат, герти зат ачыкъгъа чыкъмай къалар эди. Гьали христианлар да, жугьутланы динлерине къарасанг, ёкъ чу эришеген адам. Бусурманларда эми ёкъ чу. Гьар ким оьзю сюйген сарынны сарнап тура. Бир де о бири-биревню эришеген затны гёрмейсен оланы. Тюгюлмю? Бар буса да кёп аз бардыр. Бугъар гире дагъы да, масала, алимлер эсгере шу бёлюкге гёре адамланы токътатыгъыз деп. Гьадис болсун, Къуран аят болсун охулагъан, насигьат болсун, шо насигьатгъа тынгламайгъан ерде насигьат этмегиз дей. Неге, Пайхаммар башламады чы. «Токътат», – деди адамланы башлап. Къавгъа токъталмай туруп башламады. Пайхаммаргъа гьюрмат этеген адам, Пайхаммарны гьадисине гьюрмат этеген адам, оьзю имам башына башлап, оьзю себеп болмасын халкъ, адамлар гьадисге эдепсиз болмакъгъа. Базаргъа гирип, базарны ортасында бар халкъ савдюгер этеген ерде: «Мен сизге Пайхаммарны гьадислерин айтайым, мен сизге арив Къуранлар охуюм», – десенг, къыйышмай чы. Сен Къуранны эдебин тайдыра турасан. Масала, алтынны алып, металлобазагъа барып, чёрный металлобазагъа барып, алтын аламысыз, алтын сатаман деген ер тюгюл чю. Сыйлы зат оьзюню сыйлы кюйде ери бола. Тюгюлмю? Жыйынланы да къайда буса да этип къоймай чы. Таза ерде, арив ерде эте. Гаражларда этмей чи жыйынны бирев де. Арив эркин ери де бар деп. Шолай гьадисни де, Къуранны да, насигьатны да адамлар тынглайгъан ерде этме тарыкъ. Сен, «Ва, мен яхшы этемен чи» деп ойлашып къойгъандан болмай. Гьали мен чыгъып паркда мен Къуран охума сюемен. Бирев бар, сарынлар сарнай чы гитара булан. А мен Къуран охума сюемен, Аллагьны каламын деп. Алимлер айта, шариат алимлер, шо адамгъа адамлар гьюрмат этмейген, адамлар тынгламайгъан ерде Къуранны охумагъа гьарам дей. Гьарам затдыр, гюнагь бола дей. Халкъны сен Къурангъа эдепсиз этесен дей. Бир керен ютубда гёремен, бир алим адам насигьат эте. Къарагъанда эртен намаздан сонг эди о. Эртен тез этилеген насигьат. Бирев геле, камерагъа гёрсетип тура чы. Гелип шу камераны алып атып бир якъгъа багъып урсун да, анда шнурларына имамны ташлап гете, къабунуп. И онда тюбюне яза: «Къарагъыз бу имамны сабурлугъуна», — дей. Я, имамны сабурлугъу дурдур, но имамны ошибкасына къарагъыз бир башлап. Микрофонланы къыргъа бакъдырагъан хасияты бар. Ону гьажгъа баргъанлар гёргенсиздир. Гостиницаланы къырыйында оькюрюп насигьат чыгъып тура къыргъа багъып. Ёкъ, къарт бола, авруйгъан адам бола, юхлайгъан адам бола, яш бола. Сюеген адам насигьатгъа тынглама, о межитге гележек. Не этесен ону савлай зданиелагъа оькюртюп? Я сени йимик бир дагъы о ерде 50 бар олай къадилер, охугъан алимлер. Чыгъарып бары да терезелеринден халкъгъа насигьат этсин. Муна шону алимлер айта, уллу алимлер. Шо билмей яхшы этебиз деп 100-ден 90% яманлыкъ эте дей. Халкъны насигьатдан ялкъдыра дей. Гьа, муна гележек, Пайхаммар нечик насигьатдан адамланы ялкъдырмай эте эди деп. Гёрдюгюзмю? О саялы бары зат динни, шариатны рамкасына салынма тарыкъ. О адам да баягъы гелип атды. Полный ихтияры бар. Зулму чу дагъы о этеген. «Ма жаалаллагьу ли ражулин мин къалбайни», — дей Аллагьу Таала. Адамгъа Аллагьу Таала эки юрек салмагъан. Савдюгер этемисе, савдюгер эте. Къурангъа тынглаймыса, Къурангъа. Эки затны бирче юрютюп болмай. والحمد لله رب العالمين.